Nini cherai je khuk khulokmani je aswk din kolokma sal kolokma norok bahai khe bwdwi khe saimanliya, yakhe ba tabuk bobo hai nugwi saimankha norok? Tabuk khai saimamani aswk din khai to swkango khai to bo siklani match wngjak, match wngmani hwnkhe abo swkango dui tin bar match wngkha wngma khai to hwnkhe aboni pore wngya tongkha tin, abo hai 3 mas rok, 4 mas rok, kunu phuru 5 mas rok tongo, hwnkhe aboni pore taisa wngphiro. Kunu phuru khai 6-7 mas rok tongphiro, hwnkhe wngya, hwnkhe wngya phano, wngya khe wngya, nai nai gana ko hinwi nai tongkhai, o taisa wngphiro. Hwnkhe bwdwi khe saimankha je romphrejakmani? Romphrejakma bo saimaya. Hwnkhe ta khai chini dara no twlang naigadi hinwi bo twlang thangkha. Doctor phunuk naigana ko yongni sak sori tamo wngkha hinwi phunugwi naigana hinwi miya doctor twlang thangwi doctor medical khaiwi borok no kaham khai nai naikha bo. Borok kaham khai nai naikha hwnkhe dara sai rwphaikha, phunugwi rwphaikha. Nini cheraini aro mohai mohai wngjak bo mwnai hinwi sai rwphaikha. Mohai mohai bobo hai sari, srai srai khe. Nini cheraini bokhogo cherai tong, cherai tongo hinwi sai rohoro doctor hinwi sao. Hwnkhe nini cherai tamo saka nogo phaiwi? Hwnkhe nogo phaiwi ano swngkha, nini bupha sao, nini nwsajwkno kaham khe swng naigadi, sa bai tamo wng, sa bai tamo wngya, wngwi de wngya, wngya de wngya, wng sa bola jor khaida khlaikha hinwi. Hwnkhe ani cheraino ang kaham khe swng naikha, swngkha hwnkhe bo lachijawi sarakya. Bono nogo sakaino butharnani hinwi hinpo. Hwnkhaino sai rikha, bupha ano swngkha, nini cherai nwsajwk tamo saka hinwi swngmani, ano khai sarakya hinwi ang saka, hwnkhe bupha koiwino swng naikha, hwnkhe jabde bo swng naikha, hwnkhe buphano sai rikha, hwnkhe oro khai buphano Tamo hinwi saka? Buphano mohai mohai borok ano Mohaiya? Ekdom srai srai khe sadi. Tala sadi. Bo TV nai phaimani. Lamao re lamao borok khorok bwrwi chong wngko chuak kephek chuak nwngjak malaiwi bo saichung TV nai phaimani nogo horo kiphil phaimani bono lamao nugwi yak rombwi bukhuk muthungwi bolongo dawi rompherekha bo hinwi sao. Hwnkhe nwng aswk din tamo khai tongkha nogo sai maya. Chwng khai to siyani bagwino tongkha, nwng tamo aswk din nogo sai maya ba hinwi samani. Borok ano nogo ta sadi hinwi sao, hinwi sao. Je rompherenai rok, nwng jotono sinio na? Sinio sir. Wai bwswk rompherekha nono borok, aphuru waisa na ulo bo rompherekha? Aphuru waisa na. Khorokbrwi rompherekha? Hwnkhe wai bwswk rompherekha nono? Borok wai bwswk rompherekha? Borok waisa. Borok waisa. Gana nogo tuna riphai borok? Nogo tun riphaiya. Nwng aphuru chirikhok liya da? Chirikhok naikha hwnkhe bukhuk muthu ta se. Borok khorok bwrwi. Hwnkhe nwng nini mano phano sapai liya ta? Tabuk nwng tam nai je nono abo hai borok oporadh khaimani? Nwng bobo hai san tabuk je borokno sasti sa, sasti bobo hai rwna muchung? Ha? Ang kaham wngna muchungo. Ang kaham wngna muchungo sir. Nwng kaham simi wngna muchungo? Bongno sasti rwdi hinsa. Borokno sasti rwdi ta. Ano.